Jæingur, tekist ég að tap í mjög einkennilegum leik. Enn og aftur vítanýtingin að trublokur, 60% og tapaði boltar. Sko, mér fannst við alveg vera í sens, sko, fyrsta lagið hvernig við byrjuðum þá þetta leit ekki út fyrir það að við, þetta yrði tekja sig ósigur eða þú veist, eða við varum endilega að fara að vinna hennar leik fyrir ykkar. En hérna, svona þegar öll á botni kvolt og þú segir 60%, hún var 50%, að tapa með tveimur, taka 26 víti og setja 13 og tapa með tveimur, þetta er alveg eins og í Hveragerði, við töpum með einu í framlengingu og skjóta 52%. Eins ánægir er að karakterin í liðinu að koma tilbaka og við endum leikinn hérna með 2-16 ára gutta inn á sem að er að spila, þú veist, rosalega vel. Þú veist, þá er þetta, þú veist, þetta ógeislega súrt að tapa þessu, en hérna horfandi á það að eiginlega svona sjálfseyðingakvötin að setja ekki þessi víti, það mér finnst það skilja á milli. Svo brennir rosalega á þessum töpuðu boltum okkar líka. Einhver 20-21 tapaði bolti og einhvern veginn svona fyrirhálfleikurinn fór dálítið illa með okkur. Og við töpuðum 18 boltum og þeir töpuðu 17, þannig að jafnaði stila út. En munurinn er auðvitað það að þeir voru 84% í vítum og meðan að við vorum hérna, þú veist, 50%. Og þetta er bara, þú veist, enn og aftur þá, hérna, þú veist, töpuðu við á því eins og í Hveragerði, engu öðru. Og hérna, það er auðvitað bara ógeislega súrt, en hérna, að því sögðu þá, hérna, þú veist, það er eitthvað sem við getum bætt, en hérna, að svo sem breytir ekki úrslitum kvöldsins. Verðu þetta minnast að tvíburabræðirnir og Rúnar og Bjössi kom inn með þvílíkan fítonskraft hér og það eru þetta rosalega ánægjuleg tíðindi fyrir okkur því að mínus þrír ágætir menn í kvöld en þeir stígu upp og barátta til fyrirmyndar. Þetta hlýtur að vera gleðiefni, sérstaklega svona fyrir úrslitakeppni. Jú, en þú veist, þeir áttu góðan leik í dag, hvað, þú veist, þetta eru 16 strákar, þú getur ekki ætlist til þess að þeir, hérna, þú veist, standi sig frábærlega, þú veist, í hverjum einasta leik, en hérna, það er líka áhætta að vera að spila 16 strákum í meistaraflokki, tala ekki í 20 mínútur og þetta er það sem að ég þolu þetta ekki við 4+1 regluna, að við þurfum að gera þetta og þegar maður hugsa heilsu strákan og annað, þú veist, þeir eru að spila með þremur flokkum, með meistaraflokknum. Og þú veist bara, þú veist, það er auðvitað gaman fyrir þá að taka þátt í þessu, gaman fyrir okkur að sjá hvað þið geta. En að samaskapið, þú veist, hérna þurfum við líka bara að hrósa mönnum eins og Adam sem er búin að vera að drepast í bakinu og hérna, þú veist, ég meina, Ingimar að þið voru í þessari rusluvörð, þannig að Triangle 2 mikið hluta og við leistum það í byrjun hérna þriðja. Og það sýnir það líka, þú veist, að við erum með hörkugott lið og vanta þrjá strákar sem myndu ganginn í byrjunarliði hvaða öðru fyrstdeildarliði sem er og nefn manni að mínum að þetta besti maðurinn í deildinni og þú veist að missa þess og tapa fyrir jafn góðu liði eins og Hamri með tveimur. Þú veist, það er bara, það sýnir bara hvað við erum, á hvaða braut við erum og það lítur, við getum alltaf eins lenta á móti þeim í úrslitakeppninni, þannig að það verður skemmtilegt. Og þá er ekki úr vegi að brosa bara í restina og hérna fara heim með jákvæðupunktana og skilja hitt eftir fyrir hérna á jakanum. Það er alltaf jákvæðupunktar og þetta er að skemmtilegast að sjá unga stráka koma og Rúnar setja í þristinn og þetta er stráka sem búin að æfa vel og búin að æfa allan vetur og þrák tækifærið og þetta er geggjað að sjá það. En að samaskapi hérna bara, þú veist, hjartað í liðinu að ég hérna, þetta er það sem ég fíla, svona ég að menna að vera í íþróttum, fíla. Fundur á morgun útlendingaregluna, það verður skemmtileg umræða. Já, það er alveg geggjuð umræða með þeir. Það er bara, þú veist, ég hef alltaf, ég þoli ekki forræðisreglur og hérna, ég hef satt það lengi, ég er á móti 4+1 reglum og hérna, minnst það fáráleg og hérna, og ég ætla að vona þeir breyti þessu, ég ætla bara að vona þeir opna þetta á evróska leikmenn og hérna, það er svona mín skoðun og haldi þá einum leikmann utan FIBA Europe. Og hérna, já, það er bara, ég vonaði samt ekki það, það er eina vitið. Gæsúntæk og amen. Amen.